Na lôn kalon silapeh teuk tanyoe, rupa jih kon bendera alam peudeueng sikrek teuk. Bendera bintang buleuen meugaréh putéh, meugaréh putéh di miyueb ngon di watèe. Ya, bendera nyan siôn, bendera bintang buleuen lagèe biasa nyoe siôn. Berarti na dua ôn bendera. Yang menjadi pertanyaan nyang keuh lagèe meutanyong bunoe, peue maksud, peue arti bendera keudua ôn nyan, peue memiliki arti tersendiri nyan meunan. Kan ingat lôn meunoe, kan na gambar nyang kirém bak lôn. Mungkin pun bendera, saboh wali na dan keudua nyan. Kadang-kadang na peue watèe meuduek ngon awak RMS, jadi bendera RMS nyang bintang kejora nyan. Oh, awak Maluku, awak peue keu Papua. Contoh bendera awak RMS, keu nyan. Keumeula kamén, kirém bak lôn, lôn kalon tu. Oh, gèt, gèt, enteuk jeuet, insya Allah enteuk jeuet lôn kirém rot likot nyan, Oh, ya. Ureueng sidom lôn sana. Jadi, ka, nyan ka teujawab. Pertanyaan yang kedua, bila cit miseue dalam usaha wali merdeka miseue di nanggroe nyoe, yang menjadi bendera Aceh teuk peu kheueh bendera bintang buleuen nyang ka na nyan atau bendera bintang buleuen nyang na alam peudeueng nyan? Nyan kan hai rayeuk peukara nyan. Bak ureueng Aceh meunyo itong bendera nyan, dak tôh, meunyo itong dak bukan bendera laén. Bendera nyoe kan na tuka. Lagèe Saddam Hussein tuka bendera Irak di awai buet Allah Akbar. Na peukara. Hai nyang jeulaih nyang takalon lé, nan cit lagèe. Na nanggroe laén nyang ubah bendera. Mungkin takalon tu teuntang nanggroe, tapi nyang jeulaih nyang teuingat lôn tan, mungkin Saddam Hussein. Nyan hana peukara, asai ka nanggroe bak jaroe dak tuka, hana peukara. Dak tuka bendera nyan. Man jinoe, man jinoe siat, meunyo tanyong bak ureueng Aceh, rata-rata ureueng Aceh galak bendera nyan, ka meunan. Apa yue bendera nyang laju? Untuk sementara jinoe, maté lôn merdeka, baru merdeka. Mana alasan droe, peue alasan bendera jih, peue alasan bendera nyoe? Man bendera nyoe wali geupeugah cok bendera Turki, karena geutanyoe dan jih di Khalifah Utsmaniyah kan? Khalifah Utsmaniyah saban bendera Turki. Cuma geutamah lé wali nyang garéh putéh, nyang garéh hitam nyan. Nyang makna perjuangan suci nyang na sejarah geutanyoe nyang hana putôh. Nyang garéh hitam sejarah hana putôh. Nyang dua boh nyoe perjuangan suci, perjuangan indatu nyang ka geupeugah awai dan perjuangan geutanyoe peugah jinoe. Ya, tapi gèt, terima kasih ureueng chik kamoe nyan. Jawaban ureueng chik kamoe ka teujawab nyan untuk pertanyaan lôn. Mungkin na rakan-rakan laén nyang manyong. Gèt, terima kasih bari that ureueng chik kamoe. Gèt, terima kasih kepada As'adi. Inoe bunoe na Teungku Sultan. Lam Aceh na buka mik. Ya, dipersilakan Teungku Sultan. Assalamualaikum, Teungku Sultan. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke. Teungku Mukhtar, siat treuk, siat treuk. Oh, oke, oke. Terima kasih. Inoe ka taék lom keudéh watèe kepada Aceh Lôn Sayang. Aceh Lôn Sayang, kiban na. Assalamualaikum teungku-teungku mandum nyang na lam room nyoe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat. Nyoe lôn tanyong bacut. Jadi perjuangan wali mulai dari phon sampoe nyang ka keujadi, nyang na neuteupeue lé droeneuh Teungku Musanna, peue na, peue bit-bit merdeka, peue na otonomi khusus bak wali. Peue meusti hana merdeka, otonomi khusus pih jeuet meunan maksud lôn. Hana, nyoe bak lôn teupeue hana. Sapeue tacok di prinsip wali keudroe, wali hana ubah-ubah prinsip nyang ka na ka nyan. Prinsip nyang merdeka, merdeka. Sapeue peukara nyan, wali ka lheueh geujajaki otonomi khusus, soe rayeuk otonomi khusus deungon negara bagian. That rayeuk negara bagian. Wali ka lheueh usaha lakée Soekarno negara bagian, hana bi, nyang ka bi negara bagian, lakée merdeka. Nah, jadi lakée merdeka, na lé tukar lé, negara bak mukadimah nyang geupeugah lé wali bak buku. Ai. Bak buku nyoe, bak buku Demokrasi Indonesia, mukadimah baru nyang geupeugah thon 91. Nyang tuléh lé wali teuntang berarti nyang peuganta awai hana lé. Peuganta barô peukara nyan jinoe hana watée awai keupada wali lakée federasi, hana jok. Jinoe ka lakée merdeka, hana lé. Peukara awai nyan. Jadi, meunyoe ada prinsip nyan lacok. Wali lakée merdeka. Nyan jadi kalon untuk bak buku demokrasi Indonesia na ada nyan. Nyang meunan. Oke, kiban bak droeneuh Teungku Aceh lôn, sesuai kiban nang lom biôh teuk. Ka jeuet nyan ilée Teungku, ka nyan hai. Bék kiban tatanyong, bék meujih-jih lam até teuh kan, sabab nyang geupeujuang uroe jih kiban, nyang keujadian kiban ka meunan kan. Pun na geusetuju lé wali pun na. Jeuet meunan ilée Teungku. Abang meunoe kan, bak watée geujaweueb tu apabila droeneuh keu hana mupat, jeuet tanyong balek lom. Hana peue tabi watée, karena nyoe watée tanyoe tameurunoe, tabi watée. Hana bukalah. Oke, terima kasih keu droeneuh meunyoe hana lé. Tawoe keupada Wakanda, kiban na Wakanda, teuntara Aceh siat. Bak droeneuh Wakanda, assalamualaikum, neubuka mic. Halo, assalamualaikum, Wakanda. Hana bak Wakanda, bak teuntara Aceh. Hana lôn teupeu pembahasan. Pembahasan geutanyoe teungoh ka peugöt adalah pendidikan, meusti, tentang peukara-peukara Aceh nyoe. Peta nyang tanyong mengenai dengan sejarah, mengenai hana, apa ke, mengenai dengan, apa ke, kiban jejak-jejak langkah-langkah almarhum, kiban diplomasi peugöt di almarhum. Keunan arah lagée nyan. Jadi, sekadar lagée nyan kan. Jinoe kiban tanyoe mantong hana meusaboh bagi lôn lagée kan. Kiban aneuk peugöt, berarti meusti lagée jameun aneuk peugöt. Jinoe mantong ka saboh saho. Taeu mantong jinoe i luwa nanggroe, lôn sering lôn jak luwa nanggroe kan. Kadang lôn woe lé kan. Ya. I luwa nanggroe sabe keudroe-droe dalam karu. Kiban aneuk nyan, aneuk peugöt lagée ureueng jameun. Ya. Ya, ya, betul. Ya. Hana meusaboh lé nyoe. Gét, gét, terima kasih keu droeneuh nyan payah takeumbali, almarhum, berarti kiban jejak-jejak langkah watée geupeugöt uroe jih peujuangan, mungkin di dalam nanggroe uroe nyoe, uroe jih na nyang hana meusaboh dalam peukara hal nyan, mungkin jih geupeujeulaih cit di Teungku sana, sehingga dengan secara langkah demi selangkah, bansa Aceh nyoe, akhé buet diserap peukara-peukara peujuangan Aceh, diteurimong dalam peukara hal-hal Aceh nyoe. Nyoe ci neubi keuteurangan bacut, Teungku Musanah. Peue keuteurangan droe Teungku Musa, peue keuteurangan gobnyan? Keuteurangan gobnyan. Oh, lôn pikir keuteurangan droe, sapeue droe kan jeulaih cit kan. Apakah watée wali punya, watée phon that ureueng Aceh nyoe hana tu'oh seumiké, hana tu'oh peue, hana tu'oh droe wali watée nyan. Wali geupeuturi ureueng Aceh nyoe, soe droe ureueng Aceh nyoe. Dan watée nyan, ureueng le meuribée malah geutem maté ateueh peundidikan nyang geuteurimong bak wali. Tapi bak watée nyan na sidroe dua nyang pusé nibak wali, tapi hana meukeumang. Man jinoe di luwa nyoe meunurot droe, tapi meunyoe lôn hana lôn pakat, bék beuceuribri, hana pakat, dan jeuet meusaboh mandum kan. Cuma seukeudeh jih peutanyaan nyoe, tanyong bak ureueng nyang beuceuribri nyan. Peue alasan beuceuribri kan? Jadi bak lôn kira meunyoe solusi untuk ukeue nyoe lagée saát lahé ateueh lagée nyang meusaboh. Nyang wali, geupeusaboh ureueng. Lagée sahabat, peusaboh nyan keupada cok laén teuma. Meunyoe tacok opini-opini ureueng-ureueng laén untuk tapeusaboh nyan, hai, tapeuna opini sinyoe laén, opini sinyoe laén, tapeusaboh opini nyan, habéh watée siribée thon han meusaboh. Tacok ata wali peugah mantong. Jadi peue ban tacok, tacok ata wali. Oh, na ureueng teumanyong mandum peugah-peugah droe. Ata wali, sinyoe peugah ata wali, jih peugah ata wali, ka meunan le nyang ureueng teumanyong. Cuma nyang peukara nyan tatanyong bak droe keudroe watèe lé. Peue geutanyoe ka muphom ileumèe wali. Meunyoe hana muphom, dak meurunoe. Meunyoe ka muphom, kan turi teuh ureueng nyang peubuet lagèe wali, peubuet dah hana peubuet lagèe wali. Kan bak buet nyang deuh nyata. Contoh, takalon ureueng seumayang. Oh, nyoe seumayang ureueng Syiah lagèe nyoe, seumayang ureueng Sunni lagèe nyoe. Oh, nyan sang Sunni. Kadang watèe takalon peue sang Sunni, hanjeuet kheun, peue pasti Sunni, pasti. Pat teupeue? Karena seumayang, rukuk, sujud saban geutanyoe. Man ayat bak dikheun na saban lagèe ureueng Sunni. Nyan beudah teupeue trok bak lhok lagèe nyan, baru jeuet taklaim ureueng nyan ureueng Sunni. Nah, jadi tanyoe keu peukara lagèe peukara nyoe meunan cit. Watèe tateupeue ka muphom peukara ileumèe wali, ka muphom. Oh na muphom, aku deungoe-deungoe nyan hanjeuet. Payah tameurunoe, tapeupham. Ha, jadi lagèe peukara nasionalis, peukibang nasionalis ureueng Aceh, pasti na peugah buku wali, buku lagèe peukara kheun nasional, kheun lagèe bak buku-buku wali nyang geutuléh nyan. Lagèe nasionalisme Indonesia, nyang geubantah peukara nasionalisme Indonesia, beudah teupeue peukara nyan. Oh, kiban geujak buet, na cit peukara nyoe lagèe Aceh mata donya, neuduek Aceh kiban, beudah teupeue ata nyan. Ha, meunan cit ileumèe laén, peukara peujak buet, na cit wali-wali bak kaset, bak pidato wali geupeugah. Dah, nyoe tapaham lagèe na cit kayém neupeugah nyoe wali, bak saboh watèe na geukheun meunoe. Teutateueng pat deungoe sijih peugah, sijih pat deungoe bak sijih lom. Nyan jeuet tacok ata nyan. Bah beujeulaih pasti-pasti geutanyoe beudah teupeue pat sumber ileumèe nyang tacok. Dan dah jeuet beudah cok keudroe, bèk tacok bak gob. Dan pih lom bèk deungoe haba lôn, peutang sabat lôn na beutôi kon. Watèe lôn peugah nyoe, payah neubukti keudroe. Lôn mungken saja lôn peugah salah. Neucoba asai nyang beutôi nyang meunan bak lôn. Habéh, ka habéh masalah. Ya, ya. Habéh. Kiban teuntara Aceh. Oh, tanyoe meuseu hana muphom kah, hana tapeugah barangkaho, hana tapeulajari, ya. Ya, ya. Ya, sebenar. Ada pun perkara. Pelajari. Ya, ada pun perkara. Baik lagi aku no, lagi tanyoe geukheun rumoh Aceh hana beutôi. Hana gèt keu jameun. Rumoh jameun peugah rumoh Aceh nyoe hana paih, nyang paih lagèe rumoh lawét nyoe. Tetapi keuadaan jih, rumoh ureueng Aceh jameun nyang geupeugah jameun nyan, deungon hana teupeue lagèe tanyoe tapeugah rumoh model barô, padahai jameun ka hana seuuem di Aceh. Peue sabab? Angén jih dilôb di rumoh. Nyamok hana ikab di taéh rumoh Aceh. Peue sabab? Karena angén dipot di rumoh, nyamok hana jiék ateueh. Maka di taéh ateueh rumoh Aceh, hana ikab di nyamok. Man jinoe rumoh Aceh ka ikab jamok, goh jameun hana, karena rumoh meuseulingkai peudeuh rumoh batèe. Angén hana ijak, lé hana leupah ijak, ka meutheun angén, mangat jiék jamok trok ateueh keunoe keu rumoh Aceh. Ha, jadi meunan-meunan, jadi beuneupeue huköm dasar pakon peugah rumoh Aceh lagèe nyan. Jadi, teumpeue peukara beutateupeue, sebab musabab, akibat dan asai meuasai. Baru jeuet tateupeue, kiban tapeugah buet nyoe, meunan cit tapeugah peukara peujuangan. Beutateupeue trok bak lhok peukara nyan. Baru jeuet tapeugah, jeuet sita sinyoe, jeuet sita sijih. Atau ureueng ka bicah. Ureueng bicah nyoe kon ureueng bicah. Na keupeuntengan maséng-maséng. Keupeuntengan maséng-maséng lagèe apa peunoh. Takalon ateueh peue ureueng nyang peugah. Oh, hana beutôi lagèe wali peugah. Nyang jih peuraya tu, wali hana peugah lagèe nyang peuraya tu. Tak beutôi lagèe nyoe. Dan, oh, wali hana kheun keu laén, nyoe kheun keu laén, hana beutôi. Beda seutôt. Nyan, bah, nyang meunan bak lôn. Gèt. Oke. Moho, moho teuntara Aceh. Lôn moho hana. Hai beutôi lagèe nyang peugah memang kan. Ha, setuju that-that ju kan. Ha. Oke, go. Göt, teurimong gaséh keu droeneuh, nyoe Teungku Muhammad, nyoe na peureulèe seuôt tanyong, inoe tatanyong nyang hana teupeujih keu gob, nyang hana meu-ék ateueh gob. Watèe tateumanyong dalam peukara hal nyoe. Kiban bak droeneuh Teungku Muhammad na peurtanyaan na seuôt? Assalamualaikum Teungku Muhammad. Buka mic. Oh, Teungku Muhammad. Oke. Bak Sultan, ci kiban, kapeue ka jih? Oh, Nong Sultan. Na lôn, Bang, lôn mantong lôn simak dilée karena dang-dang tapreh, oh, na Bang Bahtiar nyan. Mungkin Bang Bahtiar hana malam nyoe sang. Kiban ci lôn tanyong bak Teungku Musanna. Kiban ci Teungku Haji? Oh, Teungku Musanna. Bang Bahtiar mungkin singoh geutamong mungkin, tapi han jeuet pasti rencana singoh, tapi jeuet haji lé singoh kan. Ta usaha nyang beu jeuet tamong singoh. Ya. Salah info. Oke, seumayang lôn, seumayang Yang Mulia. Oke. Jadi, wali Teungku Hasan di Tiro, kiban teknik wali jameun geupeugét salah saboh teknik sehingga ureuëng-ureuëng nyang toe deungon wali nyoe yakin bahwa nyang wali peugét nyoe peujuangan suci. Nyan meunan, Yang Mulia. Hai, phon that, phon that meunoe, wali ti geupeusampah ureuëng lagée nyang ka tapeugah baroe kon, ureuëng-ureuëng carông. Dan carông nyoe keu peucarông peukara doktor, insinyur nyan mantong, kon doktor, doktor handes, ulama pih na sajan. Ha, jadi di sinoe, meunyo takalon bantang nyan, di ulama pih setuju nyang wali peugét. Ha, jadi di takheun mandum kalangan na watée-watée geupeugét peukara Aceh Merdeka nyoe mandum kalangan na sajan seutôt wali. Ya. Cuma keu teknik nyan nyang leubeh luwah, wali na iéleumé, ya. Dalam dumpeue peukara, peue iéleumé agama, peue iéleumé umum. Ya, geupeugah peukara iéleumé umum, na bukti. Geupeugah iéleumé agama pih na bukti. Jadi di sinoe, meunyoe dalam peukara nyan, bak lôn kira wali geupeugah buet nyoe sesuai deungon mandum ureuëng. Dan ngon ureuëng biasa pih hana muphom iéleumé agama, hana iéleumé umum pih, jeuet geupeutrang. Di timu maté pih, dan ureuëng Aceh pih ramé nyang habéh umu. Ureuëng nyang hana dalam kategori nyan kan. Ya, jadi ya. Nyang kunci dasar nyang penting dan nyan wali na iéleumé nyang dumpeue peukara. Nyan nyang hana lé bak tanyoe jinoe. Ramé ureuëng malém di Aceh, tapi hana muphom iéleumé politik, hana muphom iéleumé sejarah, hana muphom iéleumé ideologi. Ha, na cit ureuëng muphom iéleumé ideologi, hana iéleumé agama. Hana muphom politik. Na cit muphom politik, iéleumé ideologi, hana peukara agama. Ha, meunan cit na iéleumé politik, na agama, na ideologi, hana muphom sejarah. Jadi dumpeue na bak wali. Sampai bak peukara seni na bak wali. Seni nyang meulukeh nyan wali na, nyan lambang Aceh nyan droe geulukeh nyan. Kan ata nyoe, ata lawét nyoe nyan, nyan ata lukeh meuri gasa bacut nyan. Tinggai ata asai ka buat ata asai hana meurumpok lé. Jadi yue lukeh baik, yue lukeh saboh nyan bak lôn. Ka jeuet ka meulukeh hana jeuet lôn, yue laén han jeuet ka peugah ju, bah kamoe hana buet peugah teuk. Jadi meuri gasa bacut ata umu-umu meurumpok nyoe ata lôn lukeh keulayi nyan. Berdasarkan ata awai lôn nyang bak wali peue makna nyoe, peue makna jih. Jadi lukeh dah nyan. Lagée meucok ata dasar, tapi hana göt. Ha, tapi ata droe geuh meunyoe na lôn kalon bak meulumat, bak keunubah enteuk mungkin meurumpok enteuk, tapeugisa keulayi lagée ata dasar, tapi hana meurumpok lom kah. Bak dokumen hana meurumpok lom, nyan meunan. Nyan meunan bak lôn. Jadi, iéleumé, iéleumé. Peunan, oke. Bak pakon bak geumeuatoe dan teknik wali watée geususon ureuëng-ureuëng struktur di Aceh memang hebat. Tapi, apakah seorang wali Teungku Hasan di Tiro nyoe kureueng jeuli ureuëng? Karena apa? Lheueh geususon deungon göt, sehingga terjadi satu tragedi dalam struktur, thon 89, Ureuëng keupeureca gobnyan dikudeta gobnyan. Apakah wali nyoe memang kureueng jeuli atau teulampau percaya kepada ureuëng-ureuëng nyang diyueb gobnyan, Teungku Musanna? Saboh nyang na bak wali nyang hana bak ureuëng laén na kheueh seumulét. Jadi, meunyoe ureuëng hantom meusulét, nyan jipeungeut lé gob hana teupeue. Nyan saboh kureueng wali tang nyan, jujur geupeucaya keu ureuëng mandum, sehingga geuteupeue dudoe. Sehingga ureuëng sampéng nyang meusah-sah nyoe, nyang meusulét nyoe biasa lheueh dari kontrol wali. Le peukara, na peukara lucu meunoe saboh lôn peugah. Lagée ceurita awai jameun. Ka na cit lôn ceurita. Kheun wali, wali keuseulamatan safety nyan gét that geujaga, gét that ya. Jadi, meuseu kirém-kirém surat-surat Aceh Merdeka u luwa nanggroe, nyan ka pih até bak kotak pos, bak binéh jalan ka ada kotak pos nyang ubé, na, nyang ubé gaténg, ya, ubé gaténg keu buat nyoe. Na tu'oh gaténg, nyoe tu, na tu'oh gaténg. Nyoe pih tanyong ureuëng. Na tu'oh gaténg. Nyang cukup gaténg. Deungoe-deungoe na, man, mu'oh. Oleh. Apa, apa? Nyan, ya, peurunoe pasal Aceh lé ureuëng luwa nanggroe. Nyan cukup saya. Nyan gaténg nyan, Yang Mulia, lagée tatanyong jingki bak aneuk miet jinoe, na teuh lalu jingki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jingki dah dah, oh, mantap. Nyan, watée neujak u blang, atau watée lheueh koh padé, kon sukat. Ngon sukat nyan saboh kai. Sikai, lheueh nyan aré, siaré. 16 aré sigaténg atau sinaléh. Naléh nyan ngon sukat naléh nyan gaténg geukheun. Oh, ka beutôi, ka beutôi. Nyang jeuet tamat wie uneung jih gaténg nyang geupeugét dari kayée. Jadi biasa geupeugét dari kayée pih na, tapi nyang biasa geupeugét ureuëng awai dari awé atau dari trieng, kulét trieng. Nyan gaténg tu. Nyan ka, nyoe ka pangéh ureuëng Aceh hanjeuet dah teupeuleueh gaténg. Jadi makanya bangkana droeneuh lé nyang dorong agar neupeurunoe ureuëng-ureuëng nyoe kamoe-kamoe. Bèk trok bak gaténg lôn peurunoe, lôn peurunoe peulaén. Buka. Jadi na kotak surat nyan ubé gaténg. Ya, ubé gaténg nyan. Jadi pih tapuwoe basa Aceh nyan, sira tapuwoe-puwoe nyoe tapuwoe keu sejarah-sejarah jameun, sira ada meudoh nyoe ada meudumpok peukara jih ya. Ubé gaténg raya. Jadi di luwa nanggroe nyoe awak gapoh nyan dicok surat nyan meunyoe poh 8 tiep uroe poh 8 dicok. Ya, hana cok poh 8 lewat 5 atau poh 8 kureueng 5, hana. Poh 8 jak cok bak tukang pos nyan, jak cok bak surat-surat ureuëng peusapat saboh gampông nyan, lantik lam gaténg nyan. Di wali geukheun bak sidroe rakan nyoe singoh, singoh poh 8 kureueng 15 ka jak keunoe cok surat, deh ka jak keudeh, enteuk paih ka tiek surat trok bak pos. Jadi meunyoe na awak khianat jak cu surat nyan, hai ceumeucu ka na ka trok bak pos jak cok. Peunteng that surat nyoe, hanjeuet peusingoh, hanjeuet peulusa, pih singoh beungoh pih até laju. Lanjut. Ya, keudeh-keudeh kan. Watèe jak rupa jih lé peue nyang meugadang malam nyan hana lé peue peukara, mungkin main video PS mungkin. Bukan, na PS watèe nyan. Main peue, main video game, main na video game. Jadi ka keuteuk lagèe gerakan nyan. Jadi beudôh poh 10. Watèe poh 10, takon neuh wali plueng di rumoh wali, muka hana murah, hana sapeue, mata mirah. Ka teupeuna mo maju. Keudeh that aku. Pakon di Aceh dipoh ureueng tu hana deungon seumalam. Ngon leumo nyoe mata-mata mirah mo, upi-upi mata lam mo biraya. Oh, meunan. Kiban man. Dia tak keruben. Oh, sayang ureueng Aceh. Na teumeu apa? Na teungku nyoe hana untuk mulam singoh pih sidik nyang soe-soe nyang poh kiban dipoh na cerita teungku. Ka lalé. Ka hana meunyo. Jadi padahai dia lagèe. Oh, keupatéh lé wali. Berarti gak takai jih sayang ureueng Aceh. Padahai alasan jih ka bèk payah tiek surat, ka dua tiek surat nyan. Jadi nyan saboh sinan wali kureueng jadi, ka kureueng jadi, saboh hana até. Brok jadi tak lupa gok peungeut nyan. Nyang meunan ku Said. Ya, ya. Jadi sehingga bak peunan karena nyang putéh até, jadi ureueng-ureueng di bawah geuh nyan wali hana geuduga bahwa akan dikudeta geuh nyan. Ya, meunan lah. Ha. Ya. Kutuju nyoe. Kiban? Ukeue peue tujuan nyan. Nyoe na umu panyang ukeue peue tujuan. Bacut balong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh hai Ayah Musana kan. Peu kheueh buet nyoe mantong berjalan peue hana? Karena kamoe pih hai meungieng lé meunyoe ka Aceh jinoe lagèe nyoe ka cara. Meunan dari lôn, Ayah. Nyoe payah tabeujalan. Cuma maka jih taduek sinoe tapeugah peukara Aceh, mangat buet nyan tapeugah lé geutanyoe. Cuma di lôn kon hana kuasa bri peurintah. Kuasa nyan jeuet tapeugah. Tadong ju tapeurintah ju ureueng. Tapi kon nyan tujuan geutanyoe, peusaban-saban muphom peukara nyan, sabab geutanyoe payah taakui bahwa manusia nyoe hana nyang leubeh. Na sidroe dua gén kuasa sidroe leubeh nibak ureueng laén na. Cuma hana ka hana lé jinoe. Dalam peukara nyoe kheueh geutanyoe inoe tamupakat peukara buet nyoe. Tameurunoe, dan jeuet cocok geunaréh lagèe haba peunoh phon bunoe pakon jeuet geubicah, pakon jeuet nyoe, pakon jeuet jéh. Jadi peukara nyoe sabab hana bak saboh kheun, saboh kheun deungon ileumèe. Di sinoe kheueh geutanyoe tameuduek lagèe nyoe, tapeugah-peugah haba, tabincang-bincang, teumanyong, dan tapeugah cit peundidikan Aceh. Jinoe tapeugah sigoe minggu sigoe dilèe, ya. Tiep malam minggu tapeugah. Ya, tapeugah malam minggu untuk tameuduek peukara kiban tapeugah Aceh nyoe keu, tapi phon-phon nyoe peundidikan Aceh lé saban-saban muphom. Pat nyang hana muphom. Watèe ka muphom mandum saban-saban muphom. Oh, nyoe peureulèe tameugrak, tameugrak, tamupakat. Kon bèk teurimong peurintah, teupeu ureueng Aceh nyoe kon lamiet. Ureueng Aceh nyoe lôn bahasa lé kasa lôn peugah, nyoe kon keu bunoe. Teurimong-teurimong peurintah sagai. Meunyoe teurimong-teurimong peurintah sagai, keupeue teurimong bak nyang ka barô, cok dawai mantong bak Jawa kan jih teurimong peurintah, péng-péng lom meurumpok, kan nyoe. Jadi lagèe lôn rasa nyoe beutôi, ka rasa geutanyoe hana beutôi sinoe, meumakna payah tabeutôi dalam seumiké, payah tameurunoe peundidikan. Alèh nyan tamupakat peue nyang jeuet tapeubuet. Nah, hat nyang teumpat tamupakat treuk. Oh, tasoe keu ulèe, peue droe keu ulèe meunan, hana, di lôn kon lakèe droe keu ulèe. Cuma di lôn, lôn pakat ureueng droe untuk mupakat. Keu ulèe timoh keu droe untuk watèe ka tapeugah. Kan deuh di sinan, oh, nyoe cit Teungku Musda, nyan carông bagian pidato, tajok geuh nyan bagian penerangan. Oh, Teungku Said, Teungku Said nyoe sinoe nyan carông bagian ekonomi, taboh Menteri Keuangan, atau pi taboh bagian biro keuangan nyang sapat péng. Jadi, meunyo tapeugah-peugah mantong, taboh-boh jak aju, tamuprang aju nyoe, paih hana habéh nyoe beudé ka. Tapakat ureueng mita péng, ka hana ureueng mita péng, hana tapeugah sun-sun lom. Nyan kan jinoe meumanyak hana peudong cakap jinoe ukeue lah. Tetapi yang pasti, wajéb peukara merdeka nyan tapeubuet lé geutanyoe. Malah siteungoh-siteungoh teungku peugah nyoe kon mungken payah takaji lagi. Bagi ureueng Islam, prang sabi nyan, prang fi sabilillah nyan, sithon sigoe wajéb peugöt. Peulom ateueh nanggroe geutanyoe lagèe nyoe. Nyang ban. Nah, meunan bak lôn. Gèt jroh, teurimong geunaséh that-that ayah kan, nyang keuh hai lagèe kamoe nyoe cit na cit bak panglima wilayah kan, jadi geupeugah panglima wilayah, geutanyoe meunyoe untuk saat nyoe hana talanjutkan ilèe, sebab ureueng di luwa pih hana peugarak cit lom. Ha, geupeugah lagèe nyan kan. Jadi, nyang keuh geupeugah lagèe nyan, geuyue jak bak dayah lé meulhèe thon. Nah, peugah meurunoe data thot lé keulayi geupeugah. Ha, nyang keuh lagèe nyan ayah dari lôn ah. Oh, jo, jo. Hai nyoe, nyoe. Hai tuju meunoe dan tuju ileumèe, apa cit dan tuju ileumèe kan? Dan tuju ileumèe nyoe, lupa je dan tuju ileumèe. Jadi, watèe dan tuju ileumèe nyoe, geutanyoe. Lagèe haba nyan bak dayah jroh, paléng kureueng tu. Paléng kureueng ileumèe geutanyoe dan mampu untuk nyoe ka tajak bak dayah. Watèe na rakan habéh umu, watèe lam keuh beda tatong lagèe tatong manok, beda tatong mie. Jadi beda tatong tanong, beda tatong tanong manyèe, meunan. Bèk lagèe nyang kali tu. Na lôn deungö nyan di Aceh, watèe muprang kali nyan. Watèe muprang kali, watèe meunan, habéh umu rakan, kiban peue, ka tanong maju nyoe maté syahid. Peue maté syahid, ka maté jih maté deuk ilèe. Eh? Nah, beutôi ya, dah, beutôi, kadang-kadang. Jadi, untuk ureueng bak dayah peureulèe, tengok, peureulèe daripada nanggroe Islam nyoe, peureulèe ureueng dayah. Nah. Jadi yang mulia, meunyoe peukara Aceh mantong meuculak-culak treun, hana saboh struktur negara Aceh di pengasingan dan hana wali nanggroe di pengasingan, nyan sang bagaih awak Riau. Nyan persatuan Riau Bersaudara Awaknyan ka ikirém mandat keu presiden bahwa awaknyan dicabut mandat meusaboh deungon RI jinoe. Jadi, meunyoe tanyoe hana pucôk pimpinan jinoe sidroe, hana struktur nanggroe, hanjeuet tacabot mandat nyang ka lheueh geujok lé Daud Beureueh watée buleuen Juni thon 48 bak Soekarno. Jadi, meunyoe na saboh struktur atau na saboh ulée, nyan Aceh berarti ka sah tanyoe talakée disintegrasi dari Indonesia karena, peue kheun, sebab dan musabab, keadilan dan pelanggaran HAM nyang ipeugét Indonesia untuk Aceh. Nyang meunan, Yang Mulia. Nyoe jroh, nyan jroh that, sekarang nyan jroh. Mana ada nyan sebagai jih wali ka lheueh peugah awai. Aceh hana sah lam Indonesia nyoe, hana payah cabot lé, awaknyan payah cabot. Inan meuuntông geutanyoe bacut. Cuma geutanyoe, rugoe geutanyoe bacut, ka ladôm deungon peukara nyang peue nyang ijok nyan, aneuk gacang sineuk nyang breueh si kai nyan. Nyang ka na jinoe nyan seolah-olah ka beutôi that teuntèe nyan. Di gob, karena ka lheueh jijok, karena ka lheueh teurimong nyang jajah di Belanda cok, nyan yue cabot laén. Ha, nyan hék peucabot nyan, tapi nyoe mangat. Hana sah deungon yue Jawa. Alasan-alasan nyan nyang ka peuteuntèe lé wali peutunyok bak geutanyoe. Nyang peukara geutanyoe nyan di lôn kayém lôn duek lagèe nyang ka lheueh na. Nyang duek ngon rum nyoe na u Aceh ka trép di luwa nanggroe, ka trép di luwa nanggroe, ka trép di luwa Aceh, basa Aceh ka kureueng jeuet. Ka peuhaba, jadi hana rada kheun-kheun Jawa meunoe meudeh. Ka seunak lé geurupang-geurupung lôn, hei lé lôn. Jijok lôn telepon bak lôn, lôn peugah haba ngon jih. Jiteurimong peue nyang tanyoe peugah. Alasan-alasan geutanyoe, cara geutanyoe peugah. Cuma hana muphom, dia tak peutanyong muphom, meunan cit lagèe trok Jawa, ureueng nyang saboh duek bak rum saboh teuk, ya. Na Jawa bak inoe, Jawa di Inggris. Watèe peugah peukara nyan, hana peubantah jih. Man jih kana doktrin Indonesia keu, man jih peugah Indonesia, tapi hanjeuet jih, tapi tujuan jih kon keu jih. Keu galak meunarik peukara geutanyoe, kita peugah Aceh hana lam Indonesia. Peue alasan Aceh lam Indonesia? Keu hana. Oh, keu peugah hana, peugah hana, peugah alasan. Peue alasan meujok? Meunan cit awak Minang lé ban-ban nyoe bak rum peue nyang ka beuet-beuet nyan. Peugah Minang nyan, lôn peugah contoh. Dan beudah teupeue keu bak sejarah Minang bacut atau sejarah-sejarah laén. Dia peugah bak jih, jih hana pat dawa cit, mah hana galak deungoe, ka teubiet. Nyan teuseurah bak jih, pokok jih paléng keupeue. Ka na lam pikeran, teurai sigoe ka teuingat. Peue beutôi dan teungku nyang peugah sang peukara nyan. Nyang meunan. Jadi lagèe peukara awak Riau nyan, awaknyan itaklok lé Belanda, raja icumong Belanda. Jadi awaknyan susah bak cabot lagèe tanyoe. Cuma preh Indonesia hancô sagai. Man meunyoe awaknyan meusaboh keu di luwa macam-macam, maka hancô. Man meunyoe hancô awaknyan, tanyoe otomatis beh merdeka. Geutanyoe hana payah mita huköm lé, huköm ka na, awaknyan payah mita huköm baru. Man dalam proses nyan, geutanyoe hana tapeusiap droe jinoe laju, watèe hancô Indonesia nyan, geutanyoe tapreh nanggroe laén nyang rungkôm lom. Lagèe masa di plueng Jepang di Aceh ni, Belanda ni, gisa ni, lam masa peuet thon nyan, teudahe-dahe ureueng Aceh, oh, lagèe nyoe, nyang persis lagèe ureueng tanyoe jinoe lam damé teudahe-dahe. Oh, lagèe nyoe politik, oh, lagèe nyoe politik, nyoe aman hana Belanda. Ka keusingap, hana teupeue piléh raja, hana teupeue piléh pemerintah watèe nyan. Teupeujak meunan-meunan di Aceh. Man Aceh nyoe ureueng gakah, na ureueng jameun indatu tanyoe hana karu beda droe, ka geutanyoe jinoe meuteuseunoe. Watèe wali jok pendidikan peukara Aceh Merdeka, oh, berarti nyan meunyoe lôn teurimong Aceh Merdeka, tu jeuet keu panglima, atau jeuet menteri luar nanggroe, atau jeuet keu jih. Jadi, watèe meunan ka na leumoh kadang bacut, tunoh dak nyan, meupuak, meunan ada puak-puak nyan macam-macam tu. Hanya meunyoe na, tapi lam rupa hana, tu meusaboh mandum, kan. Nyang meunan bak lôn. Ka keuh lah, Ayah Hamzana, man lôn lakèe idin lé gurèe-gurèe mandum beuh. Hai, nyang keu nyan sagai lôn tanyong kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak Teungku Mukhtar, kiban na? Kiban na. Tanyoe lôn tanyong bacut, Bang Hamzana kan. Jadi, peue kheun, seumeujak hana lé wali dan na peugantoe inoe, peugantoe nyan peu kheueh dari penyuruhan ataupun geuyue gantoe gobnyan sebagai wali ataupun kon? Nyang wali untuk saat nyoe nan. Meunyoe Pak Dut, nyoe Pak Dut. Maksudnya wali apa? Wali MoU kiban? Kon wali bak tanyoe untuk saat nyoe nah. Nyoe, meunyoe tanyong bak lôn, hai, meukeujih meunoe, cok nyan cit seolah-olah karena lôn sekarang kawasan droe, lôn han teumeung jabatan, dan pikir meunan cit. Ya, tapi meutanyong peukara nyang sensitif bacut bagi ureueng laén. Tim tanai jaweuebnya karena jih hana piléh keu wali, treuk ka meunan. Tapi nyan nyang jaweueb lam beutôi, tapi neucép-cép ilèe saboh lôn nyang peugah. Saboh na ureueng kheun berikut nyan awai-awai tu jih nyang kheun pane tim tanai peugah nyoe jih karena jih hana piléh keu wali. Meunyoe piléh keu wali, pane nyang kheun ata nyan. Nyan na ureueng kheun awai kan. Jadi, maka lôn peugah nyan ilèe supaya neucép-cép keudroe. Jadi meunyoe bak lôn kira lôn, nyang hana, wali hana geuyue, hana geuyue, bahwa lagèe geulantoe wali hana. Ha, meunyoe na peuleumah surat tu. Ha, meunyoe nyan jeuet Perdana Menteri Aceh mantong nyang hana surat angkée, peue lom peukara laén. Nyan. Jadi nyang bagian na surat angkée nyang jeuet keu Perdana Menteri kawan, sampai ya tiket mereka hana. Nyan. Asal usul jih, awak, Bang Musana nyan nyoe keturunan Aceh kan? Peue kon? Ureueng Aceh. Ayah ureueng Aceh, nyak ureueng Aceh. Nyan lôn lupa. Tapi gobnyan Teungku Musana hana pernah geumeusumpah di Gunong Halimon kan? Oh, nyan hana lupa cit. Ha, tapi nyang lupa gobnyan na lam kabinet wali, na bak buku, peue kheun nyoe Aceh di bawah hukum internasional. Nyan na geutuléh, ya, na beutôi menteri negara, na bak lôn sinoe. Berarti ngangkat menteri negara nyan ke di Gunong Halimon, di mana na roh, nyang mana. Tapi cerita Abu Cik Long jameun, karena lheueh geumeusumpah baroe jih Teungku Hasbi Geudong, Teungku Hasbi Geudong kan Perdana Menteri nyang phon. Jadi sigoe minggu baroe Abu Cik. Nyang ureueng-ureueng nyan, watèe geuatoe-atoe nama hana nyan, hana Mister Malik. Nyan, hana pernah geumeusumpah idéh. Tapi bak buku wali na lôn ka bunoe lôn kalon, lôn kalon sinoe lé apa? Belum abang ulôn tuan, ata na, kadang-kadang bunoe ureueng geutanyoe. Ata kana, meunyoe kana ureueng ka beungèh bak até, ata na pih tapeukon. Geutanyoe kon lagèe nyan, teuh tapeugah teuh nyang beuna, teuh nyang beutôi, teuh nyang na bukti. Kan? Nyang na bukti tapeugah, meunyoe hana tapeugah hana kan? Balek apa? Oh, ka siat. Lôn peureulèe komputer lé. Jadi, oke. Nasionalisme Indonesia kan sinoe, apa kupeue pada nyoe? Kon nyoe. Yum merdeka, nasionalisme Indonesia, nasionalisme Indonesia peukara alasan. Kan sinoe, lôn kalon bak nyoe lé. Ya, pun sapa siat? Gak, gak, gak. Buku Masa Depan Aceh dalam Hukum Internasional. Sinoe lôn kalon nyoe buku awai nyoe, tapi ka lôn kopi, ka lôn peukheun. Depan kheun ka lôn scan, bahasa inoe peu scan kheun. Ka lôn scan keu nyoe, jadi buku awai scan, jadi akan teuketik ulang karena ata awai hana trang, tapi ata awai teutap takeubah. Sibagoe digital nyoe ureueng nyang meurunoe jeuet ka lom meunyoe salah taketik. Nampak nyan, nampak tu. Nampak lôn peuleumah video lé. Jadi geutanyoe beuna bukti. Nyan, ada sinoe. Ya, jadi wali negara di sinoe, ya, di sinoe Menteri Sosial, ya, Menteri Negara di sinoe, Mister Malik Mahmud. Ada? Hana ada nyang gambar jih. Oh, hana ada video droeneuh. Hana ada, ada, hana peugah droeneuh. Hai, peugah apa? Nyan ada Mister Malik Mahmud sebagai Menteri Negara, kan? Nah, jadi nyoe Menteri Negara dapat keunoe Mister Malik Mahmud nyoe bak buku Aceh bak hukum internasional. Jadi meunyoe geupeugah di sinoe nyoe ata asli ya. Ka lôn bayang scan deungon aneuk lôn baroe, jadi buku nyoe jeuet takhulasah lom tu, mungkin nyoe peukara-peukara nyoe. Tapi nyoe akan tapeuduek. Jadi nyoe buku nyoe Aceh dalam hukum internasional. Internasional. Nyoe ata asli, ata awai, ata wali peugah, wali lukeh awai nyoe. Lambang Aceh. Hana trang lé, nyang trang lagèe nyoe nyang paleng trang. Keubeda ngon ata nyang na jinoe, ata na jinoe talôn lukeh nyan. Iku hana saban, iku singa ngon kandang nyoe tak asli nyoe. Nah, tapi nyang lôn jeulaih sagai na data lôn tuléh nyan, warna-warna nyan. Sinoe na komodo nyang teuh nyoe na saôh nyoe. Saôh hana gét deuh nyoe kan, ata awai nyoe. Ya, ya, ya. Ata awai that nyoe. Kan ata. Jadi ata nyoe geukarang lé wali 80 buku nyoe. Alamat London, dia ucok alamat London nyoe, alamat Lord Avebury, ka meuninggai nyan. Lord Avebury rakan keudroe geuh wali awai Inggris. Ya, keumeunang. Berarti nyang angkat gobnyan nyan langsung dari Hasan Tiro? Oh, watèe nyan dilée angkat. Bèk neukheun Hasan Tiro, hai, neukheun Teungku, wah, Teungku Hasan. Teungku Hasan. Oh, boleh dia. Bacut, meunoe muphom jih, meunyoe bacut, Teungku Musanab. Kadang muphom Teungku Muksal Zaini nyoe, nyang angkat wali nanggroe jinoe Aceh nyoe peu kheueh resmi wali Muhammad Hasan di Tiro nyang angkat. Nyan maksud gobnyan, Teungku nyoe payah neupaham, bèk salah, nyan teuh. Nyang keu lôn peugah bunoe, nyang lôn teupeue hana geuangkat peukara nyan. Geuangkat nyan, gobnyan jeuet keu wali nanggroe, watèe nyan meunoe proses jih. Watèe lheueh habéh umu Teungku Hasan di Tiro, nyan trép watèe hana wali nanggroe nyan. Dudoe kareuna karu meunoe meudeh lé sum dum nyoe lé ureueng karu macam-macam. Na nyang pangkat nyoe na, lôn peugah terus terang, beutôi saja, keu manyang lôn manyang, tapi teurimong secara gleh até, bèk neucok keu manyang, bèk neucok keu miyueb, bèk neucok keu kueh. Malah ramé nyang rakan watèe nyan, ureueng-ureueng nyoe disarankan lôn beujeuet keu wali nanggroe. Ya, jadi di lôn, hai watèe nyan geutanyoe muda mantong kan, na seumangat galak teuh kan, na galak teuh. Memang na watèe nyan. Hana tapeugah kheun, keupeue tapeugah kheun. Na. Tapi na lam até lôn wali nanggroe di Yogyakarta nyoe hana teuh. Maka lôn na saran-saran watèe nyan, meunyoe wali nanggroe nyoe jikontrol peukara Aceh, gubernur nyoe hana jeuet peuteubiet keuputusan barangkapeue meunyoe hana setuju wali nanggroe, di Polda hana kuasa sapeue meunyoe kon wali nanggroe, di Kodam hana kuasa sapeue meunyoe kon wali nanggroe, nyan jeuet taduek. Paleng kureueng saban ngon Hamengkubuwono nyang na Jawa sideh. Paleng kureueng nyan. Saban ngon Hamengkubuwono Jawa. Nyan barô jeuet taduek sinan. Pasal pi kanan otonomi macam-macam. Tapi ka Tuhan bri, hana ipiléh awak nyoe, ka hana tunjuk, hana peukara lah. Seunang na, linggi jinoe seunang na. Dan mana ila teuya bah Aceh ateueh rueng teuh kan. Jadi, di nyan trép hana wali nanggroe, dudoe phon that mungkin tinggai dudoe peumangku wali nanggroe. Karena sigohlom na nyang sah. Hana trép peumangku nyan, lheueh padub buleuen sagai ka jeuet keu wali nanggroe. Ya, jadi peue na geurangkai lé wali, peue na geurangkai lé wali ka habéh umu geuh. Iboh-boh keudroe wali. Malah bak TikTok ni, kalau bak TikTok baroesa nyoe kali ada kawan nyoe. Soe angkat droe keu wali nanggroe? Lôn angkat keudroe geuh. Ka lheueh Jawa ni peue hom lah. Ikei awak nyoe mungkin na, dia kalau malu hana galak beusipeuet katanya, tapi ni mita keudroe na katanya. Nah, kiban, we are the world, ya, dengan peue kheun Muksa Zain. Ka muphom Instagram maksud lôn? Kalau berapa? Lôn ka moho, Teungku Musanab kan. Maksud jih meunoe, enteuk bèk salah.